Azul fell-awen, ay atmaten-iw ɛzizen merra anda ma tellam. Ssarameɣ aql-iken bxir wa ɛla xir. Ihi ass-agi di la vidéo ad hedreɣ ɣef le thème très très important pour moi et pour vous aussi. Umi semmaɣ asirem. Voilà. Nekni llan xilla n yemdanen, nessaram, nettmenni xilla n leḥwayeǧ, yal yiwen d acu d asirem-is ad t-yessaweḍ. Mais le problème i nesɛa d akken juste ad nexṣer di lḥaǧa, ad nuɣal ar deffir, ad s-nini nekkini dayen ur zmireɣ ara ad xedmeɣ akkagi, ur ssawaḍeɣ ara, ẓriɣ je vais pas réussir, u yerra nekkini yerra akk fell-i ad ṭṭfeɣ akkagi akk nekkini. Oh, nekkini dɣa nekkini ad d-iffɣen akka, jamais, nekk ay ixedmen ayagi, jamais, nekk ay yessawḍen ad réussir, jamais. Non. Pourquoi? Ah, d acu i ixulfen widak-nni i iréussin? Sɛan ixef, tesɛiḍ ixef. Sɛan iḍarren, tesɛiḍ iḍarren. Sɛan ifassen, tesɛiḍ ifassen. Encore ilaq ad tḥeqqeḍ mliḥ iman-ik kter ɣef la phrase-agi ay d-rnu. Llan kra, ils ont, wellah, llan kra handicapés. Ur sɛan ara iḍarren, neɣ ur sɛan ara ifassen, neɣ ur ttwalin ara, yerna xedmen des choses vraiment incroyables. Donc, keččini efk-iyi-d Rebbi kullec. D acu k-ixuṣṣen a gma neɣ a weltma ɛzizen? D acu kem-ixuṣṣen akken ad teǧǧeḍ asirem-im di tmeṣfa n ubrid, d'accord? Donc, ma txesreḍ di lḥaǧa, ur ttayes ara. Ur qeṭṭeɛ ara layas, ur ttdiguti ara, ini-as ad tt-ɛawdeɣ. Ad wen-d-fkeɣ un petit exemple. Taxeggaḍt ad truḥ ad texdem lebḍa, texṣer-as lebḍa di tama tazelmaḍt zeɛma. Umbeɛd azekka-ina ad tuɣal ad tessexdem, ad tesgem, ad tesgem lebḍa nniḍen, ad s-texdem, c'est tout. Ternuɣ tin iḥefḍen la cuisine, ass-agi zeɛma tessexṣer-d aɣrum bu leḥwal neɣ lḥaǧa, azekka-ina tenḍer-itt yemma-s amek ara tɛawed ad texdem, réussit. C'est la même chose pour nous et pour vous et pour moi. D'accord? Tesɛam asirem. Ass-agi txesrem, dɣa teṭṭfem d akken i txesreḍ le point-nni i wanda txesreḍ, ur s-ttɛawad ara tikkelt nniḍen. Tɛawdeḍ txesreḍ daɣen, ɛawed daɣen le point-nni nniḍen, ur s-ttɛawad ara akken akken, dɣa ad tissineḍ les fautes-inek bien, tagi d tamezwarut, wa tekkurijiḍ, wa ternuḍ akka ur tettayseḍ ara, tagi ad txedmeḍ notre pas lɛalit. Ur ḥeqqer ara iman-ik. K-yehdu Rebbi lɛalamin, kem-yehdu Rebbi lɛalamin, ur ḥeqqer ara iman-ik, ur ḥeqqer ara iman-im. Akken xedmen wiyaḍ ad txedmeḍ kečč. D'accord? Juste la volonté. La volonté. J'ai dit bien la volonté et la volonté. La volonté akked la patience, bien sûr. Voilà, c'est tout ça pour cette vidéo. Ssarameɣ tella di lxaṭer-nwen. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen, qqimet di lehna, ay atmaten-iw ɛzizen. Azul.